Ania la ketdin? Anay! Nagsakit unayen ti tianko, nanang! Kasla saanko nakabaelan. Anay! Nay, saanka unay a nalaaw ket nakababain. Kitaem man ket sika laeng ti nakapigpigsa ti ngiwatna ditoy labor room. Diakto kayaten, nanang. Kastoy met gayam kasakit ti aganak. Salbag ketdi dayta nga ayat-ayat. Ay na, matayak sa metten. Nagbayag la ketdin ti asawam aya, ta isu ti mangkadua kenka ditoy. Mababainakon iti kasta nga ar-aramidem. Inawagak metten itay, nanang. Sigurado a paumay daydiayen. Agsikal manen. Anayko. Kinayatmo ti nagpasikog sa ita, aglaaw-laawka. Bakit? Addaakon. Nasayaat met ta addakan. Sikan ti mangkadua iti asawam ditoy labor room ta rummuarakon. Sige, nanang. Ket agyamanak iti panangkaduayo iti asawak. Ayupka, Darwin. Sika koma ti agrigat a kastoy. No ammok la koma a kastoy kasakit ti aganak, saanak koma a nagpaspasikog kenka. Anay, anayko! Ay, unayka metten, Lomi. Nagalas met ti kasta nga ibagbagam. Kababain, nagadu ti makangngeg. Uray pay adu ti makangngeg, awan bibiangko! Agrelax ka la ngamin, a. Saanka a sumanao tapno saan a karkaro a sumakit ta tianmo. Uray agulimekak, nasakit latta. Anayko! Anay! Ayupka, Darwin! Ay, ala! Nag-cute metten ti kaanakak. Saklutek man. Ay, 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 ay. Inayadem, Sheena. Saan a munmunieka dayta, a. Ammom kadi no kasano ti rigatko a naganak. Saanmo a masuksukatan dayta no matnagmo. Nag-OA ka metten, manang. Para saklutek laeng. Sukatan nga ibagbagam met dita. Ay na, ibagbagakon ti rigat ti aganak kenka. Kasla saanmo nga ammo no mailasatmo pay wenno mataykan. Isu a saanka laengen a makias-asawa. Ania? Agbakbaketak a balasang kasta? Ibagbagak laeng ti rigatna. Diak met kayat ti agbakbaket a balasang, manang. Lakay, apay ngay nga agingga ita ket dinak met pampansinen, ay? Gapu ta imbabainnak idiay ospital. Sobra met ti panagsasaom kaniak. Siak metten ti pabasolem iti panaganakmo. Idinto a nagayatanta met a dua. Kasla siak laeng ti naggalas met. Tay no maiyebkasko laeng met a ti sakit a marikriknak. Tapno mariknam met a ti sakitna, saan laeng a siak ti makarikrikna. Apay, rumbeng aya kasdiay ti aramidem? Apay nga dagiti dadduma nga agan-anak idiay, ket saanda met a pagsasawen ti asawada? Ala, lipatemon daydiay, lakay. Saan a bale ta awan met makaam-ammo kadata idiay ospital. Uray pay, siak ti sangkakita dagiti agan-anak. Amangan no ibagada pay a siak laeng ti nangayat iti panagsikogmo. Amangan no ibagada pay a pinilitka laeng. Ala, husto kadin, lakay, dika nagpasugnod. Basta nasakit ti nakemko iti kasdiay nga inaramidmo, Lomen. Tatang, umayak man. Apay, adda ibagam? Awan, Tatang. Umayak laeng agpalabas iti oras. Ket no kaan-anak ni baketmo, bantayam koma a barok. Masursuronak ngarud, Tatang. Ha? Apay a? Imbabainnak idiay ospital. Ayupka, Darwin. No ammok la koma a kastoy ti rigat ti aganak, diak koma nagpaspasikog kenka. Kunkunana ketdin. Ania? Ne, madi met a nga agpayso dayta nga ibagbagana. Kababain, Tatang. Isu nga imbes nga asikasuek, ket masursuronak kenkuana. Naawan ti ganaskon kenkuana. Ay, saan a kasta a barok. Awatem lattan ti asawam. Asawam ngarud. Narigat ngamin ti aganak met. Isu nga agawidkan, ta mapanmo awiren diay putotmo. Apay, ayan ti asawam? Pimmanaw, nanang. Ket napananna ngay? Diak ammo. Kasla nasakit ti nakemna kaniak gapu kadagiti imbagbagak idiay ospital, nanang. Saan met ngamin a nasayaat dagiti imbagbagam. Siakto pay ket mabainak iti panagsasaom idiay. Ania ngarud ti maaramidak ngay? Ket diak met ammo ti sasawek gapu iti sakit a marikriknak. Siempre, mabain met a ti asawam. Agkiddawka lattan iti pammakawan kenkuana, ta sika met ti nakabasol. Wen, nanang. Nagkiddawak metten iti pammakawan. Pakawanennak koman a, lakay. Dinak koma met papasan a. Kaananakko la unay. Nasakit ngarud ti nakemko kadagiti insawsawangmo. Isu ngarud nga agkidkiddawak iti pammakawan. Ala, asikasuem ketdin ti anakta. Saannakon a pakadanagan. Basta, nagkiddawakon iti pammakawan kenka, lakay. Isu a pakawanennak koma metten a. Dakkel met gayam ta putotmo. Siakto ti maysa a ninong a. Ay, kaduana, pare. Ita pay laeng, kumpare ti awagko kenka. Ay, wen met a. Ayan ni misismo ngay, pare? Sika met ti agaw-awir. Aglablaba? Ay, ket pasuroanyon a ni baby. Ha? Tapno mammaminsan ti panagrigat a kunada, pare. Saanen, pare. Huston ti maysa nga anakmi. Ne, apay ngay? Kakaasiakto manen a pagsasawan ni Lomin inton aganak. Ania? Wen, pare. Amangan no pagsasawannakto manen. Lakay. Apay a kalbitka a kalbit? Agpakaturogka man a. Aniaka metten, lakay? Ania ti problemam aya? Dakkel ni baby. Oh, ket di nasayaat. Tapno saanta a marigrigatan nga agaw-awir. Maymayat pay koma no magnan. Saan a dayta ti kayatko a sawen. Dakkelen ni baby. Ngem agingga ita, dinak metten pagan-ano. Gapu ta diak kayat nga agsikogka. Mailiwakon, lakay. Maturogka ketdin. Inton nagsikogka manen, siakto manen ti pabasolam. Ay, saanen, lakay. Oo. Alan a, aniaka metten. Manon a bulan ti napalabas a dinak pagan-ano. Ay, nagpintas a talaga toy kaanakak, manang. Kitamo, dumakdakkel a pumimpintas. Talaga? Asino ngay ti karuprupana? Sikansa met, manang. Agpayso? Wen. Koma, aganakka met iti lalaki. Ay, saankon a kayat ti aganak manen. Kinunak met kenka a nagrigat ti aganak. Adda ngarud asawam, mabalin kadi met a saanka nga aganak? Ay, basta. Diak kayat ti aganak manen. Ne, apayen, manang? Ania ti mapaspasamak kenka? Addan sa met nakanko naikontra iti tianko. Naikontra wenno agnginawka manen? Ania? Ay, sabagay, saan a nakaskasdaaw no agginawka, manang, ta adda met asawam. Kinunam a saanmon a kayat ti agsikog, ngem ita, masikogka manen. Nanang. Kasano ngay manen dayta? Inton aganakka, pagsasawamto manen ti asawam. Diak met ammo nga agsikogak, nanang. Naminsan laeng met nga adda inaramidmi ngem nagsikogak met manen. Ket normal a ta adda ket ngarud asawam. No apay ket ngamin a nagrigat ti aganak a? Saan a bale, basta inton dumakkel dagiti annak, ket nasingpetda. Ngem no pagsangitendaka laeng nga inada, dayta ti nasakit. Sabagay met ketdi a. Kas koma ken Dalia nga anakyo. Kitaem ket nagpintas nga ubing. Apay, saanka a maay-ayo kenkuana? Maay-ayo, nanang. Met la gayam, isu a saanmon a pagproblemaan ti panagsikogmo, ta makaited liwliwa dagiti annaktayo. Ita ta masikogka manen. Inton aganakka, pabasolennak manen, a. Diak maammo nga agsikogak. Adda aya met makiasawa a saan nga agsikog. Malaksid a no lupes. Saanka la koman a nakias-asawa no kasta met la nga agwalaka no aganakka. Ala, ikarkarigatakto ti agsingsingpet inton aganakak, lakay. Rumbeng laeng, ta sika met ti nangpilit kaniak. Anay ko. Ay, salbag ti kastoy. Mandiakton. Mandiakton na talaga. Agsinatan, Darwin. Nasaysayaat nga agsinatan, ngem tay matayak. Kasla matayak iti panagriknak. Daytoy ket ti kunkunak kenka. Sika ti kalbit a kalbit. Ita ta aganakka, kastaka manen. Ammok a pagayatmo met laeng no kalbitenka. Isu a tapno saanen a maulit ti panagsikogko, agsinata laengen. Pumanawkan idiay balay. Ala, ala. No dayta ti kunam, di isu. Ala, darasem ngarud ti aganak. Agiddekkan nga agiddek ta bareng rummuar a daras ti baby ta. Tapno makapanawtan ditoy ospital. Nalabesen ti panangibabainmo kaniak ditoy. Makaammokan ditoy balay. Ayabam ni Nanang a kaduam. Pagsagaysaantan dagiti annakta. Alaek ti inauna nga anakta, kukuam met tay maikadua. Wen, Darwin, dayta laengen ti solusion tapno saanak nga agsikog. Ken diak metten maanusan ti nakaro a panangibabainmo kaniak. Sika ti nangkalbit ngem siak ti babasolem. Uray a ta kaykayatmo met. Uray pay ania ti bagbagam. Sika ti immuna a nangkalbit kaniak. Kalbitka, kalbit nga. Ket agsinakayo ngaruden. Wen, Tatang, kasdiay met ngamin ti ugali ni Lomen. Ngem saan a nasayaat nga agsinakayo. Duan ti anakyo, sa ita agsinakayo. Ket isu met ti kayatna, Tatang. Kaasi met dagiti annakyo a no kasta. Basol ni Lomen. Saanko a basol, Tatang. Pinapanawmo ti asawam? Pinapanawko idi madama nga aglibliburak, Nanang. Diak koma kayaten nga ituloyna ti pumanaw idi nakaanakak. Ngem kayatna met ti pumanaw idi binaybay-akon a. Kastanto met ngamin ti ugalim. Ania ngarud ti maaramidak ngay no kastoy ti ugalik? Ket pangaasiyo koma ta kaduaandak pay ditoy balay, Nanang. Talaga a kaduaanka a, ta kaan-anakmo ket ngarud. Imbes koma ngamin a ti asawam ti mangasikaso kenka, ngem maawanan iti ganas gapu iti kumkumporme nga ibagbagam. Saan a bali, Nanang, ta maudi daytoyen a panaganakkon. Ta pimmanaw ket ngaruden ni Darwin. Ay, unayen, pare. Apay, saanyo kadin a maayos ken ni kumare ti bagbagiyo? Diak ngarud kayat a siak ti pabpabasolenna no kasdiay nga aganak, pare. Isu a nasaysayaat no saanen nga agsiksikog. Nagsimplian met ti parikutyo. No saanna a kayat ti agsikog, ket nagadu met ita a pamuspusan, pare. Ay, ket isu a ti agaramid iti pamuspusan, pare. Tapno saan koma nga agsikog. Sabagay a, Saan a solusion ti panagsina iti dayta a parikutyo, pare. Ania la ketdin. Darwin. Ania la ketdin. Apay nga addaka ditoy? Mailiwka iti anakta? Urayem a makariing ta nakaturog idiay kuarto. Uray sika met lakay, kailiwkan. Ania la ketdin daytoy? Addaytaka manen. Nalipatam manen ti rigrigatmo a naganak, isu a kastaka manen. Lakay, agawidkayon iti anakta. Diak kayat nga agsinata. Pangaasim kadi a, lakay. Oho, dinakon maala iti panagpakpakaasim, Lomen. Awanen pammati kenka. Uray ibagam a saanka nga agunget inton aganakka, saanmonto met laeng a matungpal. Talaga, saanakon nga agsikog, lakay. Gapu ta napanak iti doktor, ket nagparesetaak iti mabalin nga usarek tapno saanak manen nga agsikog. Agpayso? Wen, lakay. Nagaramidak iti remedio tapno saantan nga agsina. Diak kayat nga agsinata, Darwin. Isu nga agawidkayon iti anakta. Ay, ania la ketdin. No adda problema, alaen iti nasayaat a sarita tapno masolusionan ti problema. Ania la ketdin. Gapu ta amin a problema, adda solusionna a kunada. Papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti maysa pay a parang ditoy dramatayo, Ania La Ketdin. Insurat ni Miss Grace. Isagsagut kadakayo ti Danmar's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Ne, mare, apay nga agwalwaliska ket rabii? Ha? Ta apay, kumare, dakes kadi? Kasla saanka met a bakbaketan? Ania? Apay, saan aya nga imbaga ti nagannakmo a maiparit ti agwalis iti rabii? Pammati la ti tattao idi angged dayta, kumare. Dikanto met ngamin mamati. Dakes ngarud ti agwalis iti rabii, ta iwalwalismo kano ti suerte. Nagadu ka nga. No kayatmo nga agsuerte iti biag, mamatika iti ibagbagak. Awan met mapukaw kenka no agtungpalka ket. Diak ammo kenka, kumare. Ania? Pangngaasim man ta saannak nga iramraman kadagiti pammatim a saan met ngarud a nakapapati. Ania la ketdin. Ania diay nangngegko nga ibagbaga ni Aida itay, baket? Kunana a dakes kano ti agwalis iti rabii. Ha? Para kenkuana ket dakes ta kasla kano iwalwalis ti suerte a. Uhu, nagadu ket nga ammona daydiay nga kumarem. Isu siguro a ti pannakabilin dagiti apongna, ngem no siak, ania a gapu a saanak nga agwalis? Ket nagadu ngarud ti wara dagiti ubbing. Isu man, patiem met daydiay a kumarem nga. Depende latta met a ti panagtrabaho ken panaggaget no maipapan iti suerte. Pudno dayta, baket. Saan a maal-ala iti saan a panagwalwalis iti rabii dayta. Ania la ketdin. Ay, daydiay a Jenny. Isu nga awan aasensuanda iti biag gapu ta saanda a patien ti maibagbaga kadakuada. Ne, ania kadi manen dayta nga ibagbagam, sika Aida? Apay manen a napan kadagiti kaarruba ti saritaan? Idi rabii ngamin, nalabsak ni Jenny nga agwalwalis. Imbagak kenkuana a dakes ti agwalis iti rabii. Saan a mamati. Ania? Kuna daydi apongko, dakes a talaga ti agwalis iti rabii, ta maiwalismo kano ti suerte. Ti laddaka met, Aida. Nagadu la ket manen nga. Ne, ta maysaka met. Ibagbagak la ngaruden. Awan met ti mapukaw no bilang ta tungpalem. Diak ammo kenka, Aida. Apay, malaala aya ti saan a panagwalis iti rabii ti suerte? Ha? Depende latta met a iti kinagaget ken kinasadut ti tao. Ania la ketdin? Alle, maysaka met, kumare. Ha? Apay, kumare? Agwalwaliska a rabrabii? Ania? Ta apay koma, dakes aya? Awan lat nagdumaanyo ken ni Jenny. Ha? Apay, saan aya nga imbaga dagiti nagannakmo a dakes ti agwalis iti rabii? Dakes ti panagwalis iti rabii, ta kaslam iwalwalis ti suerte. Sika ketdi met, kumare Aida. Ania ngay koma ti dakesna ti panagwalisko iti rabii? Ket adu ngarud met ti wara dagiti kaanakak. Ket mabalinmo met nga ipabigat. Sika a talaga, Mare Aida. Apay nga ipabigatko pay laeng no mabalinko met nga aramiden itan? Patpatiemmo dayta. Ay, awan a talaga ti nagdumaanyo iti daydiay a Jenny a kunak manen. Pammati laeng dagiti sadut a tattao dayta ibagbagam, kumare. Agawidka ketdin, nagaduka nga agwalisa man pay, tasakam, tasakam! Ay! Adda man ti saludsodek kadakayo, nana. Ha? Ania dayta? Apay, pudno kadi ti ibagbaga daydiay nga Aida a dakes kano ti agwalis iti rabii? Ania? Isu met ngamin ti kanayonna nga ibaga. Saan laeng a siak ti nangibagaanna iti dayta, nana. Adukami. Ania la ketdin daydiay nga Aida? Depende latta met a. Kanayonna nga ibaga a ti panagwalis kano iti rabii ket malas. Ta kasla kano iwalwalis ti suerte. Ket rugit dagidiay. Kasano a suerte ngay? Patiem met daydiay nga Aida. Iti daytoy a kinabaketkon, awan pay ti napuotak a nagmalas iti biagna gapu iti panagwalisna iti rabii. Ania la ketdin? Isu met laeng ket ti kunak, ngem daydiay nga Aida, ipaturayna ti ammona. Ay, patpatiem daydiay. Awan pay ti nasayaat a maisurona iti padana a parsua. Salbag. Maysa met daydiay a nagalas a bakla. Isu siguro nga awan aasensuanna iti biag, ta maysa met nga awan denggenna a sao. Ne, ta iramramanmo manen daydiay a bakla. Apay manen aya? Binagaak a dakes ti panagwalis iti rabii. Ngem nakadkadlaw iti rupana a saan a mamati iti ibagbagak. Ania? Kurang la ket katawaanna ti ibagbagak. Diak ammo kenka, Aida. Nakunam a dayta ti bilin daydi apongmo a lakay. Dakes ti agwalis iti rabii. Ngem daydiay nga apongmo, nagsuersuerte aya iti biagna? Maysaka met! Yeah. Imbes a patiem ti ibagbagak, kaska la mangin-insulto. Kaslaka la kulto. Saanka nga in-insultoen, Aida. Agsalsaludsodak laeng met. Ania la ketdi daytoyen? Sardengannak man dino, no saanmo a kayat a madusagka. Ay, panawannak laengen ditoy. Salbagka ketdi. Kasla saankayo met a bakbaketan, nana. Nay, ania kadi dayta nga ibagbagam, Aida? Apay, saanyo nga ammo a dakes ti panagwalis iti rabii? Ha? Apay, saan nga insuro ti nagannakyo aya dayta? Agwalwaliskayo ket rabiin. Iwalwalisyo laeng ti suerte no kasta. Dadael sa metten ti ulom, Aida. Ania? Bakbaketanakon, ngem awan pay ti napuotak a nagbalin a malas ti biagna gapu laeng iti panagwalwalisna iti rabii. Ania la ketdin? Apay, saanyo a makita dagita bagbagiyo? Nagpapadaanyo kada bakla ken daydiay a Jenny. Saanyo nga ammo ti maisuro? Ania? Siak pay a talaga ti saan a paisuro. Ay, puonayan. Ditakay man laengen. Ala, agwaliskayo latta nga agwalis tapno ad-adda pay nga agmalaskayo iti biagyo. Ay, dikay ammo ti maisuro. Nasayaat a nagawidkan. Narabiianka manen. Apay aya? Inuraynak pay laeng. Dika pay la immuna a naturog. Inurayka talaga, ta inurayko kenka ti wara idiay siled. Ania? Unaykan, Aida. Nanganka iti nagsasam-it idiay siled, sa ket saanmo a dinalusan. No bigatton. Ania no bigatton? Ay, salbag ketdi. Alangan a maturogka idiay. Adu ti wara a nanganan ti mangga kas kada ania diay. Nagwaya ngamin ditoy kusina. Ngem no apay nga idiayka pay laeng a napan nangan? Nagadu ket a parikutmon. Ibagbagak aya a sika ti mangdalus ket siak met. Ala ngarud, inka dalusanen. Ne, apay, maysaka met a saanmo nga ammo a dakes ti panagwalis iti rabii. Isu ngarud a kunak nga inton bigaten. Ania? Kas iti kanayonko nga ibaga, dakes ti panagwalis iti rabii. Isu nga inton bigaten a dalusak daydiay. Maawatam? Lakay! Lakay! Umayka man ditoy! Darasem! Apay aya, rabrabii met nga agpukpukaw nga. Adda simrek a nagdakkel a kuton ditoy lapayagko. Ania? Marikriknaka talaga. Nagdakkel a kuton. Basolmo met laeng dayta. Imbagak ngamin kenka a dalusam ti nanganam, ngem nagadu nga ibagbagam. Dakes ti agwalis iti rabii, kunkunam. Ania la ketdin aya, Dino? Sinerrek la ngaruden ti kuton ti lapayagko, nagadu pay laeng nga sasawem met. Pudno met ti ibagbagak, saan aya? No dinalusam koma ti nanganam ditoy siled, awan koma ti nakuton ditoy. Naturogka latta ditoy nga uray saanmo pay a dinalusan ta kunam a dakes ngarud. Ania ngay ita? Ha! Sinerrek la ngarud ti kuton dayta lapayagmo. Ha! Awan a talaga ti serserbim nga asawa. Dinak pay ammo nga isakit. Salbagka. Ala metten a, tulongannakon ditoy lapayagko. Ay, hey, hey! Makaammoka dita lapayagmo. Dayta ti ganabem iti pammatim a maiparit ti agdalus wenno agwalis iti rabii. Di pay la mapan amin nga kuton ta lapayagmo. Ania la ketdin? Nana, pangaasim man ta tulongannak. Nay, apay, Aida, ania't parikutmo? Ipigpigsam ti agsao, nana. Diak unay mangngeg ti ibagbagam. Apay, natulengkan? Wen ngarud, nana. Adda ngamin simrek a kuton ditoy lapayagko. Sa pay nagdakkel a kuton. Ania? Idi la rabii, nana, nagsakit a talaga ti lapayagko. Sa pay daydiay met a Dino, awan bibiangna kaniak. Dinak pay matulongan met. Ta apay ngamin? Ania't rason no apay a nakastrek ti kuton dita lapayagmo? Kua ngamin, nana. Ammoyo metten. Dakes ti agwalis iti rabii. Isu a kunak nga ipabigatkon ti panagdalusko iti siledmi. Naturogak latta idiay. Ngem ni, simrek metten ti kuton ditoy lapayagko, nana. Ay, dapaw, aya, Aida. Daytanto met ngamin ti patpatiem. Pammati la dayta dagiti tattao a sadut. Ania? Daytanto met ngamin ti mulmulam iti panunotmo. Ania ngay ita? Gapu iti kinasadutmo, agparikutka la ngarud. Ania la ketdin? Nakadamagam met iti dayta, lakay? Dita man kaluba. Ania la ketdin ket gunggonana a. Nagkuna ngamin a saanna a walisan no nasken met a dalusan. Ammom metten daydiay a kumarem. Mamati la unay a dakes ti agwalis iti rabii, ta maiwalis kano ti suerte. Ania ngay ita, no kinuton ti lapayagna? Isu ket ti nangipaay kenkuana a ti pagparikutanna. Tangalon ket. Ket naikkat ngatan ti kuton iti lapayagna? Saan pay kano? Baka agay-ayam pay lang di uneg, a. Isu met ti kuna dagiti kaluba. Adda a dita balayda nga agpalpalikot gapu iti dakkel a kuton nga adda iti lapayagna. Kunkunada met, ania la ketdin. Agungsungatka pay laeng ngem agkatkatawaka. Ania't gagaram ditoy balay, kumare? Ay, nadamagko ngamin a sinerrek kano ti kuton dayta lapayagmo, kumare. Isu nga immayak. Ania? Ket ania koma ti kakatkatawa iti dayta? Makakatawak a gapu iti aramidmo, salbagka. Ay, ay, dinak pagpungpungtoten, Jenny. Awan ti nakakatkatawa iti ar-aramidek, a? Ania nga awan? Ay, Apo aya, Mare Aida. No saan koma a gapu iti pammatim a pammati ti sadut, awan koma ti pagparparikutam ita. Ania? Ipigpigsam ti agsao, ta diak mangngeg. Ti kunak, gunggonam! Ania? No kasapulan nga agwalis ngamin iti rabii, agwalis. Tapno saan a kutonen. Saan ket a dayta pammatim ti ipangpangrunam. Ania nga ita? Problema laeng ti impaayna. Agingga ita, adda pay laeng ti kuton dita lapayagmo. Ania la ketdi? Kayatmo a sawen, napanka idiay balayda, kumare? Wen, kumare, pinasungadak a iti makapainsulto a katawa. Ay, ket nainsulto met laeng, bes. Ay, ket wen a, bes. Ammom metten ti panagkatkatawak ket makapainsulto, bes. Ay, gunggonana ketdi a. Kinasadutna laeng daydiay, isu a saan a makawalis iti rabii. Ay, pudno dayta, bes. Basolna kadi met laeng no apay a nakastrek ti dakkel a kuton iti lapayagna. Pammati ti sadut a tao ti patpatienna. No adu ti warna, apay ketdin a saanka nga agwalis? Diak man ammo kenkuana. Siguro, ita a nakuton ti lapayagna, agnakem met siguron, bes. No agnakem a, bes. Ngem no saan latta, amangan no inton sumaruno ket saan laeng a lapayagna ti kutonen. Amangan no ti sellangnanto metten. Ania? Ket wen met, no serken ti kuton diay mabagbagina, diak la ammon, ay, ania la ketdi. Kumusta ngay, Kumare Aida? Sika met gayam, kumare. Wen, ako nga. Dimo kunaen a nakuton met dayta matam, isu a saannakon a mailasin, salbag. Sika ketdi met. Ngem kua, medyo ipigpigsam bassit ta panagsaom. Ta amangan no dika unay mangngeg. Saan pay ngamin a naikkat ti dakkel a kuton ditoy lapayagko. Nay ina, ti kunak laeng, gunggonam. Ania? Ti lanto ngamin patpatiem. Suruem ketdi nga agdalus idiay balayyo. Aldaw man wenno rabii, parbangon, malem. Ania dita? Ha? Ita, dayta lapayagmo ti kinuton. Alangan ketdi met nga urayen pay laeng a dayta sellangmo ti makuton. Ay, diak la ammon, pati kerrem. Apo. Diak la ammon. Sika ketdi met, kumare. Ket pudno met ti ibagbagak, saan aya? No dayta sellangmo ti makuton, amangan no panawannaka ni lakaymo. Isu a saanmon nga urayen a mapasamak dayta. Suruemon ti agdalus. Saan a dakes ti panagwalis iti rabii. Ti dakes ket ti kinasadut. Ania la ketdin. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Donabel. Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Nalpas kadin ti ipapaaramidyo a balayyo, Lorna? Ay, saan pay. Saan pay a nakagudua. Ay, kunak a no nalpasen ta ipublisyon. Tapno malanitan man met ti subilmi. Diretso a laeng ti sinsindami ket. Ay na, addayo pay. Ay, dakkelto met ngamin a balay. Kasta aya? Wen, bumayag daydiay gapu ta dakkel a balay, concrete pay. Ah, sabagay a. Wen a. Isu nga urayenyonto ti ayabmi a Blessing ti balaymi. Ay, wen a. Naimbag pay ni Lorna. Dakkel ti ipapaaramidda a balayda. Concrete pay. Sigurado a napintaston daydiay inton malpas. Ay, ket talaga a kasta. Adda ngarud kuartada a pagpaaramidda. Sabagay met ketdi a. Kaano ngata met a masimpata daytoy old house a paggigianantayo? Addanto a baket. Dumtengto latta. Ay, daanen daytoy balaytayo. Kasla marba payen ti agdan no bigbiglaen ti magna. Kasla payen uray aso ti magna ket marba ti agdan. Saan a bali, baket. Maipasimpatanto daytoy balaytayo. Bassit laengen a panaganus. Lorna, pautangannak man iti kuartam. Ania? Alan a. Uray 200 laeng. Paggatangko laeng iti baking ken arina. Ania? Apay ngamin nga ipilitmo nga aggatang iti baking ken arina no awan met gayam kuartam a paggatangmo? Awan ngarud ti paggatangko iti ipameriendak kadagiti agapit iti natengko. Alan a, bayadakto met laeng inton makailakoak iti natengko. Ay na, awan ti maipautangko kenka. Makitkitam met a dakkel ti ipapaaramidmi a balaymi. Isu a nasken koma nga ammom a dakkel met ti gastosmi. Ala wenen. Dikan piliten. Sabagay, dakkel nga agpayso dayta balayyo. Wen, isu a pasensiakan a, mangkitaka laengen iti sabali a pagutangam. Nay, apayen ka, Sensen? Nakaruppangetka met a rimmuar dita ayan ti kabsatmo. Dinak ngarud inikkan iti bulbulodek. 200 laeng met. Ania? Nalabes met ni kasinsin Lorna. 200 laeng kunak. Paggatangko laeng iti baking ken arina. Ta agluto koma ni baketko iti pancake. Meriendaen dagiti agapit koma iti natengko. Ay, grabe met dayta kabsatmo. Apay kano a dinaka inikkan? Ket no makitkitak kano met a dakkel ti papaaramidda a balay, isu a rumbeng koma kano nga ammok a dakkel ti gastosda. Apaw, ta talaga nga imbagana pay a dakkel. Wen met, kasla ngarud impannakkelna pay. Dayta ti ipampannakkelna kaniak ket. Para makita no malpas dayta a balay. Imbag koma no diak ammo a kuarta laeng ni lakayna ti ar-aramatenda. Bay-amon a, pare. Mala, dimon pagparikutan ti kuarta. Pautanganka laengen, kasinsin. Alaem pay laeng daytoy 500-ko. Ay na, agyamanak. Ngem, uray 200 laeng. Dayta 500-en. Ammok met ket a sure ball ti natengmo, kasinsin. Nangina ti repolyo ita ket. Ania? Wen, kabaelamto a doblen ti bayadmo dita 500-ko. Ha? Naggapuam ngay, Pare Emilio? Dita man balay da Mari Ellen. Napankami nagapit iti mulada a repolyo idi aldaw. Ah, kasta aya? Wen, Mare. Naimbag man ta kaykayatyo ti mapmapan dita balayda. Ket no kasla kamarin ti kalding. Ha? Ket wen met, kitaem man ti agdanda, kasla marba, diay bubong ti balayda, kasla itayab ti uray nakapsut nga angin. Ay na, nalabes met dayta, Mare. Mayat met diay balayda, ken nalinis. Ala ngarud, Mare, panawanka pay. Mapanakon agluto. Ay na, naimbag ta nakaranata iti mayat a presio, baket. Mapatarimaanta met laengen ti balay ita. Ay na, wen ngarud, lakay. Agyamanta iti namarsua, lakay. Wen, baket. Nawadwad daytoy kuartata. Igatangta ketdin iti materiales a pangbalay. Wen a, lakay. Wen, baket. Awanton ti ririm a marmarba nga agdan. Maan-anay a diding. Ken aglatlati a bubong. Sika met. Ket wen met, Uray agsubli-sublikanton nga umuli kada bumaba iti agdan, dikan agbuteng a marba. Ania? Kunakto met kenka insan, sure ball daydiay ripulyom. Kitaem man, nakakuartaka iti ribu. Naimbag ngarud, kasinsin. Tapno addanto met a ti aramatek a mangpatarimaan iti balaymi. Ket wen a, insan, di dakkelton a balay ti paaramidmo. Ay saan, kasinsin. Diay a pagiso laeng a. Tapno addanto met mabati iti naglakuak a. Pagpuonakto manen inton next cropping. Sabagay met ketdi a. Ay, wen gayam, kasinsin. Nakasaritak diay asawa ni kasinsin Lorna. Maib-ibus kanon ti kuartada. Ngem saan a kayat ni kasinsin Lorna a pagsardengen dagiti karpintero. Adda kadakuadan a dayta, kasinsin. Saan a bale a maibus siguro ti kuartada a. Basta dakkel ti balayda. Sabagay met ketdi a. Wen, kasinsin. Ay ngem, para kaniak, uray diay medium size only. Ti napateg, mapatarimaanko ti balaymi. Tapno dida met ibaga a balay ti kalding ti paggigiananmi. Ay, ania la ketdin aya? Agasem man dagita a bagmo, Lorna. Dagita met diay bag a nangingina. Ay, ket wen a, alangan met a dakkel ti balaymi ngem aw-awan ti gamitko. Ania? Ket isu met. Sabagay met ketdi a. Ngem nay, adu pay gayam ti saan a nalpas ditoy balayyo. Ay, wen ngarud a. Bumayag a talaga daytoy, ta dakkel ngarud a balay. Sabagay met ketdi a. Ngem dakkel sa ngamin unay, isu a mabayag a malpas. Kitaem man ti balay da kasinsin Mark. Nalpasen. Nalpas a dagus a, ta bassit laeng a balay ti pinaaramidda. Saan a bale a bassit ti balay, basta naragsak dagiti agnanaed. Sabagay met ketdi a, ngem sabali ngamin no dakkel ti balay, kasla ta baknang no kua. Wen met ketdi a, sabagay, saantayo nga agpapada iti kapanunotan. Adda mapnek iti bassit a balay, adda met ti akinkayat iti dakkel a balay. Lakay, awan met gayam kuartata. Wen ngarud, baket. Maigatang aminen iti materiales ti balay. Ngem ne, saan pay a malmalpas. Ti dadduma, inggatangmo met ngamin iti agkakangina a bagmo. Lakay. Ultimo igatangtayo iti bagas. Problemak pay no sadino ti pangalaak. Awanen ti maisaangta inton malem, lakay. Dayta ngarud, baket. Ay, mapanka pay idiay balay da Mark. Inka pay bumulod iti kuartada. Ania? Siak ti ibaonmo? Sika a ti mapanda, kabsatmo. Diak kayat. Ta apay? Ay na, sigurado nga adunto manen ti saona daydiay a kabsatko. Ibagananto manen a siak nga agpapaaramid iti dakkel a balay, agdawdawat iti bagas, agbulbulod iti kuarta. Ania? Pinagsardeng met gayamen da kabsatmo a Lorna ti papaaramidda a balayda, lakay. Wen, baket. Naibus kano ngaminen ti kuartada. Ania? Ni, kasano ngayen? Sapay saan pay a nalpas ti uneg ti balayda. Adu pay ti masapul a maiaramid. Saan a bale a, ta dakkel met ti balayda. Sika met. Ket wen met, baket. Dayta ti kanayonna nga isungbat kaniak tunggal adda dawatek kenkuana a pabor. Ala, dimon tutupan, lakay. Bay-amon, saan a bale, ta nalpasen daydiay. Ay, ania la ketdin aya. Inunananto met ngamin ti agsao-sao. Ania ngay ita, naibusen ti kuartada. Dayta ngarud ti kanayon nga ibagbaga dagiti dadduma a kakasinsinyo. Ngem ala, bay-anyon. Bareng maamirisna ti kammalina. mapanam, Lorna? Idiay garden da Mari Ime, kasinsin. Ania't mapanmo aramiden idiay? Mapanka agdawat iti natengda? Ay, saan, kasinsin. Mapanak man makitangdan nga agiruot. Ania? Sika? Mapan makitangdan? Wen, kasinsin. Awan ngaminen makukuartami. Kasta aya? Ngem saan a bale a ta dakkel met ti balayyo, kasinsin. Ania? Ket wen met. Ala, panawanka pay, kasinsin. Amangan no makasangpeten da Mari Ime idiay gardenda. Ala, sumrekka, Lorna. Agyamanak, Ellen. An-anusam a ditoy nanumo a balaymi. Ngamin, saan a kas iti balayyo a dakkel. Mababainak ngarud kenka ket. Ha? Ngem alangan met a dika pasangbayen. Saan a bale, ta medyo mayat metten ditoy ayanmi. Saan a kasla idi a kasla balay ti kalding ti paggigiananmi. Ha? Ala, agkapeta ketdin. Agpilika metten iti kayatmo nga ikape. Adda dita ti fresh bread, adda biskuit, ken adda pay gayam cake dita. Nagadu metten. Ay, wen. Naggatangkami ngamin iti abastomi tapno saankami nga agkarasubli nga agudong. Sabagay met ketdi a. Wen, Lorna. O, daytoy met ti kayatko. Uray bassit ti balay, no saantayo nga agkurkurang iti makan, mayaten. Ala, agkapeka pay. Aglutoak iti sidaentayo inton madamdama. Agsidatayo man iti chicken adobo. Ay, kua, ay, adda pay gayam sambutek idiay klinik. Ay, pasensiakan a, ngem panawanka pay. Ay, agyamanak laengen kadagiti insaganam a pagsasanguantayo koma. Ania? Nagsublika met a dagus, baket. Wen, lakay. Ket, ayanna iti bagas? Awan, lakay. Ania? Ay, nagbainak met ngarud nga agdawat, lakay. Ania? Wen, lakay. Kasano? Nagmayat nga addayo diay balayda ngem toy balaytayo. Bassit nga agpayso ngem nalpasen. Ay, adu pay dagiti makan ken kagawaanda. Saan a kasla ditoy balayta. Dakkel nga agpayso ngem silalabos met. Ha? Wen, lakay. Ay, agbabbabawiak ngarud a nanguy-uyaw kadakuada idi. Adayo gayam a nasaysayaat ti panagbiagda ngem datayo. Ay, sikanto met ngamin, baket. Ipapilitmo ida masapul a dakkel ti paaramidtayo a balaytayo. Inunam pay a ginatang ti ania la dita. Bagmo, sapatos, bado, ken ania pay dita. Ania nga itan? Ay, wen ngarud a, lakay. Dakkel nga agpayso ti balaytayo, a. Ngem awan met ti kanentayo. Adu a nga agpayso dagiti agkakangina a kagawaam, ngem saantayo met a makan dagita. Ay, ania la ketdin aya? Ala, uston, lakay. Ay, puskolek ti rupak. Agsubliak idiay balay da Mark. Mapanak pay mangibaga iti bagasda. Nay, addaka met, Lorna? Ay, wen, Mark. Umayak koma agibaga iti bagasyo. Naibus ngaminen ti bagasmi. Kasta aya? Ay, wen, Mark. Awan ngaminen ti isaangmi. Saankami pay a nakaluto iti pangrabianmi. Saan a bale, a? Ta dakkel met ti balayyo. Ket wen. Ken saan a bale ta adu met dagiti agkakangina a bag, sapatos, ken no ania pay dita. Isu met ti naikarga idiay balayyo. Ket wen. Isu a saan a bale nga awan bagasyo, basta dakkel ti balayyo. Mark. Dayta met ti kanayonmo nga ibaga idi kaniak. Isu nga isu met a ti isungbatko kenka ita. Ania? talaga, lakay. Ti la imbagbagam ken ni Lorna a kabsatmo. Kayatko laeng nga iparupa kenkuana ti inaramidna kaniak idi. Huy, saan a nasayaat ti kasta, lakay. Dimo kadi balbalsen ti kabsatmo? Idi adda kuartana, kunam la no asino a kadadakkelan ti balayna. Sa ita, siak met laeng gayam ti pagpatulonganna. Ala, bay-amon, Mark. Ay, wen gayam, intedkon a diay kagudua kaban a bagas. Awan kano ngamin a talaga ti paggatangda iti bagasda. Ania? Pasensiakan a, kasla agsangit met ngamin. Talaga siguro nga awan kanenda. Ala, awan ti parikut iti dayta, baket. Sapay koma ngarud ta agbalbaliwen. Naistoryan ni Mark ti mapaspasamak kenka itan, kasinsin. Ay na, mababainak ngarud, kasinsin. Isuda a kanayonko nga uyawen, ta bassit ti balayda. Ita, agnamnam-aydan. Dayta ngarud ti kanayonda nga ibaga idi a narigat ti agsasao. Ay, wen ngarud, kasinsin. Ay, mababainak itan. Ta ni, saan payen a maituloy diay balaymi. Dakkel nga agpayso ti dimensionna. Ngem ne, marigatankami a mangileppas. Kasinsin. Ay, nasaysayaat gayam nga addayo ti uray bassit ti balay, basta nalagda. Ken adda makan. Ay, wen a, kasinsin. Ta uray dakkel ti balaymo, no awan met ti bagasmo, useless a. Wen ngarud, kasinsin. Wen, kasinsin. Ta amangan no maunnatka a sibibiag iti uneg ti dakkel a balaymo gapu iti bisinmo. Isu a dimon ipalpalastog ti dakkel a balaymo no awan met gayam ti kanenyo, kasinsin. Ania la ketdin? Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Hello. Hello, Manong Rodel. Mabalin kadi a sukonennak ditoy trabahok ita? Ha? Awan ngamin pagluganak nga agawid. Ay, ket wen a. Umayka sukonen. Thank you, Manong Rodel. Uray arkilaekon ti tricycle mo. O, sige. Mabiit laeng ta agpellesa. Umayakon. Mabiit laeng, lakay. Asino ti immawag kenka? Ha? Ni Rose, baket. Awan kano ngamin ti paglugananna nga agawid. Isu nga immawag. Sukonek kano idiay trabahona. Ania? Nakunana nga awan kano ngamin ni lakayna a mangsukon kenkuana. Ania? Saan a bale ta nakunana met nga arkilaenna kanon ti tricycle ko. Kitaem a, amangan no wagasna la dagita. Ania ti kayatmo a sawen? Ammok ti ugali ni Rose. Nagatgatel pay ngem ti pagigadan iti ngiok ti kinagatelna. Ania la ketdin? Nagkalasen. Baket? Ania kasi dayta nga ibagbagam? Ala, inkan! Ta agawidka met laeng a sigud. Kalpasan a maitulodmo idiay balayda daydiay a babai. Apay a kasta metten ti turong ti saom, sika, Pilang? Ay, no, ala na. Ammok ngamin ti ugali daydiay a Rose ket. Nagatgatel pay ngem samrid nga igges ti kinagatelna. Ania? Ay, dayta ti pudno, nana. Nagadu met ti mabalinna nga awagan, ngem no apay pay laeng a ti asawak ti napanunotna nga awagan tapno mangsukon kenkuana. Ay, apo, unaykan, Pilang. Awan met siguro ti dakesna no kasdiay a nagpasukon ni Rose. Pagyamanam ketdi a, ta adda napasadaan ni lakaymo. Oo, pagyamanan nga ibagbagayo met, nana. Adda latta met a mapaspasadaan ni lakayko nga uray saan nga awagan daydiay a Rose. Ania? Ania la ketdin? Ay, agyamanak iti panangitulodmo kaniak agingga ditoy balay a, Manong Rodel. Awan aniaman, adingko. No dagiti dadduma ngamin a tricycle drivers, masadutda nga mangitulod ditoy ayanmi a banda. Nangruna no kastoy a rumabii. Sabali dagidiay. Isuda dagiti awan asida no maminsan kadagiti pasahero. Ay, pudno dayta, Manong. Ala, alaemon daytoy bayadko. Dayta, uray saanmon nga ited ti baria. Ne, 200 pesos met dayta, nakadun ngay. Ala ketdin! Bay-amon, saan a bale, ta aldaw ti sueldo ita. Igatangmo dayta iti prutas nga isangpetmo iti putotmo. Agyamanak ngarud a, adingko. Awan aniaman a kunak manen. Tapno nagagetka a mangitultulod kaniak, agingga ditoy balay no sika ti pagluganak. Okay? Kanayonka metten a marabian, lakay. Sadino ti pappapanam aya? Ta apay a kanayonka metten a maladaw nga agawid? Oh, naikan, baket. Sadino aya ti paggapuak a sabali? Napanak a nagpasada anian. Ania? Intulodko ngamin ni bakla, agingga idiay balayda. Isu a narabianak, di panagsublik ngay. Ania? Ni bakla? Intulodmo idiay balayda? Wen. Apay, adda kadi parikut iti dayta? Ay, unayen. Nagadu a mabalinna a pagpatulodan, sika pay laeng. Ania? Ania la ketdin aya, baket? Siak ngarud ti naranaanna a nakapila. Di siakon a, awan met ti dakes a kaipapananna daydiay. Idi naminsan nga aldaw, ni Rose ti napanmo sinukon iti pagtrabtrabahuanna. Sa ita, daydiay met a bakla ti intulodmo agingga idiay balayda. Ala, nagadu met laeng. Sa pay dagiti a tattao ket nagatgatel pay ngem igad ti pangiladawak kadakuada. Kitaem a, amangan no iti dayta tulod-tulod ken sukon-sukon, ket isu ketdin ti pangrugian ti limed a relasionyo. Ay, awanmon bilang. Amin metten a pasaheros ni lakaymo ket pagimonam. Nalabes met dayta a panagimon. Kasano met ngamin, nana? Isu a kanayon ti rasonna no apay a marabrabian ni lakayko. Isu nga ipagarupko nga adda sa ketdin saan a nasayaat nga ar-aramidenda. Ania? Saanak nga agpangadua a mangipus iti ruprupan a kunak manen. Ay, unayen bilang. Ay, pangaasim, ta saanka koma met nga agdardarasudos iti panggepmo nga aramiden. Ta amangan no sika ketdi ti maisagmak. Oho! Saanko a panggepen ti kastoy no saan koma a kasdiay ti aramidna. Nangruna daydiay a Rose. Nagadu ti mabalinna nga awagan, ngem ni Rodel pay laeng. Ania't kayatna a sawen? Aakitinniak nga asawako? Ha? Ay na, diak ammo no ania't ibagak kenka. Agawidka ketdi ta inka agluto iti sagpitan ni lakaymo. Ania la ketdin? Nagalas a talaga ti ugali daydiay a Pilang, sipud pay. Ha? Ta apay, baket? Ania ti inaramidna kenka? Agasem man, awan ti kaammo-ammok nga adu gayam ti sasawenna iti liklikudak. Napanna gayam imbagbaga iti kaarruba a gargariek kano ni lakayna. Ania? Wen, lakay, adu ti nangidanon kaniak iti kasta a napanna imbagbaga. Ay, ti awanan bain a babai. Ay na, kunam met la no isu a kaaagaw ni lakayna. Iti kaano man, awan panggepko a gargarien ti asawana. Yaks! Ay, unayen aya daydiay a Pilang. Saan nga aglablabes daydiay a babai iti saan a nasayaat a mapanna ibagbaga iti tattao. No dina kayat nga idarumko, awan pammaneknekna, ngem kasdiay ketdin ti mapanna ibagbaga. Baket? Isu a ni lakayna ti aw-awagak no kasdiay nga awan pagluganak. Ta kunak nga isuka pay koma a matgedan ni lakayna. Ngem sabali met gayam ti pannangipapanna, ti awanan bain a babai. Ay na, kumare, saan la a sika ti pagim-imunan daydiay a Pilang. Ha? Ania't kayatmo a sawen, mare? Uray siak, ket napanna met la inis-istoria a gargariek kano ni lakayna no kasdiay nga agpapaitulodak idiay balaymi. Ania? Ta uray sika a saan a babai ket pagimonanna? Nalabes metten a panagimon dayta? Anong babai? Babai ako, no? Nalabes a talaga. Adda pay nayonna nga insecurities iti bagina. Saan ngamin a makaur-uros iti bagina. Naglusian ti langana. Ania? Isu nga amin latta a pasahero, lakayna ket pagimonanna, pati baket. Ay, naku! Kasla kabsat wenno manong ti pangibilbilang ken Manong Rodel. Ngem daydiay met nga asawana, nagdakes ti panagpampanunotna. Ay, wen ngarud, Mare. Agasem man, napanna pay imbaga iti kaarruba a maammoanna la kano nga pudno ti atapna ket ikalina kano a sibibiag. Ha? Asino kano? Ket siak a ngata ken ti asawana. Wenno saan, sika ken ti asawana. Ay, ina, pakayangem. No bilang man ta kayatko ti agbalin a kabit, wenno number two, saan a kas ken ni Rodel pay laeng ti piliek. Ania la ketdin? Ania? Kunam la a sino a guapo ti asawana. Hindi naman nakakaagaw ang itsura. Pwe! Apay a kasta ti langam, baket? Adda kadi parikut? Kasla nagsangsangitka met. Agpudnoka man, Rodel. Ha? Ania ti ipudnok kenka? Naturogak itay napigsa ti tudo. Natagtagainepko nga adda talaga chicks-mo. No saan a daydiay a bakla ni Rose. Ania? Naglawag iti tagtagainepko nga adda chicks-mo. Maysa kadakuada. Pangaasim ta agpudnoka. Ay, na, Pilang. Paunayen. Ania la ketdin aya dayta nga ugalim? Talaga a nalabesen dayta a panagimonmo, a. Oh, saan nga agparang iti tagtagainepko no saan a pudno ken awan ti ar-aramidem. Salbagkayo! Nay, nagpipigsa ti kimat ngem pumanagna ka sika, Pilang. Kasla awan bubongam, a. No adda man ti rumbeng nga agbuteng, da bakla ken ni Rose. Ania? Nagpipigsa ti kimat ngem dayta ketdi nalabes a panagim-imonmo ti ipagpangrunam. Oho! Di uray man ket agkimat ken agbagyo iti napigsa. Saan a maitantan ti panagimonko. Awan bain dagiti a dua. Ania? Nangruna daydiay a Rose. Adda la ngaruden asawana, ngem awag pay la nga awag iti asawak. Wagasna daydiay, tapno gargarienna ti asawak. Ania la ketdin? Ay, awammon, Pilang. Dinadaelen ti nalabes a panagimonmo dayta kakaisuna a panunotmo. Salbagka. Ikkak man ida iti leksion. Aniat' kayatmo a sawen? I-post-ko ti ruprupada, nana. Maruamda. Tapno man sardenganda ti asawak. Awanan bain. Salbag! Ay, kunak la ketdi no asino ti agtuktuktok. Parbangon pay laeng, sika met gayam, kumare. Ay na, wen, kumare. Tapno ammom, saanakon a nakaturog iti maysa a rabii. Ha? Ta apay? Nasapakami ngamin a nakaturog ken ni lakayko idi rabii. Kunakon ket, isu a saanmo a nakita ti impost ni Pilang iti Facebook. Ha? Aniat' kayatmo a sawen? Daytoy man, oh. Impostna ti rupata a dua. With caption pay, oh. Hala, dagiti awanan bain a gatal. Nagatgatel pay ngem samili. Agasem man dayta a panangibabayna kadata. Ti ukis ti sabana. Ukis. Nagawan metten a bainna. Talaga nga impostna ti rupata? Ay, ukis ti lakatan. Nakababain a talaga, mare. Kitaem ket nagadun ti nagko-comment, oh. Awanen, nadadaelen ti naganta a namimpinsan. Gapu laeng iti nalabes a panagim-imonna. Awan met ti kinapudnona. Ay man, ta idarumko man dayta a babai. Ha? Wen, mare, idarumko a talaga. Mangdadael metten iti dayaw nga awan met pammaneknekna. Kunam met la no kaaagaw ti asawana. Nakunamon, mare. Diyos mio, Marimar, kamposanto. Awananka met iti bain, ania? Bagim laeng ti asawam. Awan panggepmi a mang-agaw kenkuana. Maawatam! Ania? Nagatgatel ngem samridna? Ta rupam a. Ikua. Ay, na, Pilang! Insecurities mo laeng dayta. Isu a killo ti panagpampanunotmo. Ay. No ti panagkunam ket baybay-anmi laeng a kasta lattan ti inaramidmo, nagbidotka. Ita met laeng, mapankami agreklamo idiay barangay hall. Idarumka man? Ay, kua, Mare. Saan koma met. In-delete ko met ti post ko. Ay, saannak man a pagbalinen a tanga, sika, Pilang. Uray in-delete mon, nalpasen a naibabainkamin. Nalpasen a nadadael ti naganmi. Mabalinka a paikulong gapu iti kasta nga inaramidmo. Ania? Diak ammo no aniat maibagak ita kenka, Pilang. Pangaasim, lakay. Ammok a maawatanda kada bakla ken Rose. Pangaasim ta sika koma ti makisarita kadakuada. Ay, saan. Makaammoka a mangsolbar iti dayta a parikutmo. Total, sika met ti agar-aramid. Ha? Gapu laeng dayta iti nalabes a panagim-imonmo. Ammom, husto ni Rose iti naibagana kenka. Dayta panagim-imonmo ket adda nayonna nga insecurities, isu a kastaka, bakla. Pangaasim koma metten a. Saanen a maulit ti inaramidko kadakayo. Wow! Uray ania pay ti lablabitem dita. Nalpasen a naibabainkami ken ni Rose gapu iti panagpostmo iti rupami iti Facebook. Agasem man ta amin met a tao masabatmi. Kantiaw, kas kada ania dita ti ibagada. A pagin-inagawanmi kano ni lakaymo. Ay, saludsotenka man, Pilang. Apay, guapo aya ni lakaymo? Ha, ha, ha. Kaagaw-agaw aya? Ala man. Kua. Kaagaw-agaw aya, kas ken ni Dolphy? Ala man. Kua. No dakami nga igurot, ay, pan-uukam si asawam, maawatam. Nagawan a baino, ay. Saanen a maulit. Promise. Ay, uray ania pay a sasawem. Na-promise, promise diay. Saanmi nga ipasardeng ti panangikasmi kenka. Ita, lak-amem met a ti maibabain a kas iti inaramidmo. Ania la ketdin? Mariknam ita ti nalabes a pungtotda kenka, Pilang. Nana, agasem man, ta uray ni lakaymo ket saannaka a kayat a tulongan. Ania la ketdi ngaminen? Parikutko ngarud, nana. Kasano ngay no maikulongak gapu iti inaramidko a panangipost iti ruprupada? Ay, ania ngarud ngay no isu dayta ti pakaikulongam? Mapadasmo a ti agbiag idiay uneg ti kulongan. Agamiriska man, ngem nalpasen ti amin. Dayta ti bunga ti nalabes a panagim-imonmo. Ay, awan pammaneknekmo ngem nagturedka ketdin a nangipost iti rupa ti akinrupa. Ania ngay ita? Paikulongdaka laeng ngarud. Ala, saanka a maum-uma a mangipakita kadakuada a nagbabawiam ti inaramidmo. Bareng adda pay nabatbati nga asida kenka, Pilang.